Saudara penonton, kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa kepada kami dari grup Lenong Sinar Terang yang dipimpin langsung oleh Bapak Asmat Sofian, yang beralamat Kampung Selembaran, Rawalindung, Gang Geledek, Desa Cengklong, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Kami mengucapkan beribu-ribu terima kasih kepada Bapak Saibul Hajat sekeluarga yang mana telah sudi kiranya mengundang kami untuk menghibur Bapak Saibul Hajat sekeluarga beserta para tamu undangannya. Pada malam hari ini kami telah bersepakat bersama sutradara kami akan membawakan sebuah cerita atas permintaan dari Bapak Saibul Hajat, meminta cerita yang berjudul Ratapan Anak Tiri. Cerita ini diminta oleh keluarga besar Saibul Hajat. Marilah kita saksikan dari awal hingga akhir dengan sebuah cerita Ratapan Anak Tiri. Selamat menyaksikan. Rupanya pura-pura sakit dia, bilang aja pengen nggak mau tinggal di mari ya. Iya, pakai minta ongkos lagi. Iya. Terus gimana, Bu? Udah tenang, jangan khawatir. Atau saya siapa ya, Bu? Tenang, ntar ibu pesenin ini supir ya, dari kampung. Banyak. Iya, Bu. Waalaikumsalam. Di Bang Keple baru nyampe. Iya. Oh, udah gadis satu. Banyak yang demen, men gak saya terima lah. Waalaikumsalam. Bang Keple. Aduh, Bang Keple makin ganteng aja, Bang Keple. Jun, salim, salim, salim. Salam. Aduh, Arjun ya. Aduh, ganteng-ganteng. Udah nggak apa-apa. Dia jagoan. Anak orang kaya nggak boleh gatal tangannya. Ah, ini begini, Bu. Ah? Sebenarnya pada waktu itu kan Ibu kirim surat sama Bang Bose. Iya, betul. Bener nggak, Bu? Mana Bang Bosenya? Begini, Bu. Bang Bose kebenaran ada urusan yang lain. Oh, ada urusan lain. Iya, jadi diutus saya sama Gaper bertiga. Oh, iya, iya. Ibu. Tuh. Ini begini, ada kerjaan coba, sih. Coba kerjaan apa? Iya. Ya, iya. Nih Bang Gaper ya sama Bang Laut ya. Ah, dia Bang Laut. Bang Keple. Bang Keple. Sama Bang Arjun ya. Ada tugas. Ada tugas apa, Bu? Dikata enteng berat, dikata berat enteng. Waduh. Apa ya? Ini masalah nyawa. Masalah nyawa? Iya. Nyawa siapa? Lah itu kan tahu, saya punya anak tiri, si Wandi sama si Mamai. Jadi ibu punya anak tiri? Iya. Laki-laki atau perempuan atau? Betul. Tujuannya mau diapain, Bu? Iya, di tengah jalan cegat, matiin, bunuh itu. Ini ada nggak? Udah tenang, mau minta berapa duit saya kasih. Pokoknya begini aja deh, Bu. Kalau masalah begituan memang kerjaan saya. Yang penting ibu berapa mau bayar saya? DP 50. 50, ya? 50 apa, Bu? 50 juta. 50 juta? Ya. DP, baru DP kan? Ntar kalau kita DP 50 juta, kita kayak IP dulu situ. Sagrila. Kita mampir. Iya. Bener lah? Iya, gua mampir ke rumah Jarosenan. Jadi yang 150 lagi ntar kalau kebener dia udah mati baru satu. DP 50 juta, yang 150 lagi ntar setelah hasil. Iya. Pokoknya begini, Bu, coba saya minta fotonya. Saya kan Oh, belum fotonya ya? Iya, biar Neng, Lola, tolong ambilin lah. Ya ntar kita main bunuh-bunuh aja, ntar anak orang kita bunuh. Oi, Belum jauh sih dari mari. gua baru gua pulang dari Cipinang. Nah, ini mah kerjaan. Udah tenang. Fotonya. Coba. Lihat, Bar, lihat, Bar. Udah itu si Wandi sama si Mama. Bu. Iya, ini si Wandi. Yo, ini mah Pak Ebit sama Ibu Nuriana ini. Atau bagaimana ini? Ceritanya. Oh, ini fotonya bener berdua kuat laki. Ya. Si Mama yang agak nyamer nih. Iya, nyamer orangnya. Ber, lo simpan foto ini supaya kita jelas. Iya. Udah lama berangkat ya, Bu? Ya belum lama, baru sampai mau. Ya, kerja yang rapi ya. Jangan sampai ketahuan orang. Bu, Hah? Saya pamit. Nih harinya saya kejar si Wandi sama si Mamai namanya. Ya. Jangan lupa DP, Bu. Udah tenang, ntar dikirim. Ya. Saya berangkat dulu ya. Ayo Bang Gaper ya. Gaper. Ya. Saya berangkat dulu ya. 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 Kayak rada suka itu ya Bang Gaper ya. Sama Lola, Lola mau. Kali mau dimaduin gitu. Nggak mau. Nih, ngomong-ngomong, ini rumah sama tanah mau dijual sama ibu. Kita buron ke Kerawang. Iya, yuk kesempatan. Ayo kita ambil. Ya janda saya. Jadi janda 30 tahun, nggak laku-laku. Bingung jadi janda. Kesal jadi janda. Udah tua jadi janda. Perkosa mati lu lah. Lagi bingung begini, mikirin cucu pulang kagak, main kagak. Apa dok? Apaan? Kesel gua malam ini. Kenapa? Cucu belum pernah main ke rumah gua. Cucu siapa? Cucu gua. Oh, cucu abang. Dia abang. Dia perempuan abang. Perempuan. Perempuan? Iya. Perempuan mah ada kondenya. Ini. Yang racun. Muka pun pisang. Ih, tapi siapa ini? Mas Aman dok. Mas Aman? Iya. Perempuan atuh? Ya, perempuan. Mana kakinya kanan semua. Emang gua burung pecuk. Perempuan apa lelaki sih? Perempuan. Ih, no, perempuan banyak no masih nonton perempuan. Iya. Dadanya nonjol 2 biji ini mah kempes bagaimana disebut perempuan? Tuh, ada yang lancang pengen nete, gua turun ke bawah. Oh, ada di bawah? Di bawah. Oh, ada 3. Ada yang lebih 1. Lebihnya panjang amat itu. Dukunnya bego kan potong. Bersih motong. Aku mati lu yang motong mah. Iya. Nih dok. Mak, Ah, mak, ah, perempuan ya? Perempuan. Ini namanya siapa? Pesanan. Ih, matanya ada empat itu. Mana mata? Itu. Ini bukannya mata. Apa? Loto, loto. Nih, dok. Iya. Lu kenal kan cucu gua dok? Siapa? Si Mama yang si Andi. Itu cucu gua. Dua ya? Iya. Gua punya anak yang di tiga mah di rumah. Oh, Yang pertama anak gua si Rintik dok. Selitik ya? Iya, emang stres dok. Aduh. Dia cakunangan dok makan kue. Makannya apa tuh? Nyolongin aqua. Yang kedua, Yang kedua siapa? si Lilis. Lilis. Iya, Laki ya? perempuan. Oh, namanya siapa? Lilis. Oh, si Leles. Nih, lemes. Yang ketiga, Siapa? si Ella. Perempuan laki? Perempuan. Oh, Itu yang keempat, iya. udah meninggal. Kawin. Iya. Sono di kota. Iya. Man belum pulang. Oh. Gua juga bingung, dok. Gua Iya. mikirin tiap malam mikirin cucu gua, dok. Oh, iya, Sehat iya. apa kagak begitu, dok. Bingungnya mah. Iya. Gua manggil anak gua dulu si Rintik. Manggil siapa? Si Rintik. Panggil lah. Wah, belum. Oh, belum. Rumah gua oyak aja nih. Udah jauh amat. Mampus kalian, gak ada. Pulang pulang nih. Babi tanjung kait liwat. Babi orang kemudian itu anak. Mirip emang. Hah? Mirip. Iya. Baik. Baik. Nenek-nenek diterajang babi. Mak. Oh. Mak. Oh. Mak. Oh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya Mak. Saya siapa ya? Anak emak. Anak emak siapa sih? Anak emak. Iya siapa ya siapa? Masa anak sendiri nggak tahu sih Rintik? Atau mama udah tua matanya kurang awas. Abi mah kelihatannya apa aja? Mak kan punya anak namanya siapa ini? Si Rintik ya? Iya. Ih, aduh mama nggak ngeliat. Terus? Iya mama udah tua matanya kurang awas. Kalau udah tua tadi mati dah Mak. Enggak belum. Rintik anak emak ini badannya langsing ya. Udah kayak babi kalau langsung. Saya langsing abis diet Mak. Diet? Iya kalau sore kagak makan, pagi kagak makan, kalau tengah hari mindo. Hah? Ih. Makanya badan saya langsing. Aduh benar udah kayak kebo juga begitu. Mak ngomong-ngomong turunin berat Mak. Ih. Saya Dari mana emang dari mana? Saya mah nyariin Mak di pasar nggak ada, di Indomaret nggak ada. Ih nyariin mama di pangkalan beca. Emang Mak ngebeca? Ih mama nggak ngebeca, mama paling nungguin muatan, cendeluk. Diturunin Mak. Masa orang kentut disco? Saya bingung Mak, nah kata bapak ajak begini, Tik itu malu iya. Kok kakinya kanan semua? Lo amat, mau kanan, mau kiri, urusan gua. Udah jadi janda, udah lama nggak laku-laku. Daan saya, laki saya mati, nggak laku-laku. Gua tabok lu. Lah emang apa Mak? Doain kalau laki saya mati supaya lurus jalannya. Mau gonceng pulang gua tinggalin. Laki sendiri kali ya. Sakit Mak, sakit. Ya ampun. Lebih parah lu enggak ada. Orang membilangin Mak kalau laki saya mati Mak jangan merah-merahin saya. Iya benar. Lain, jalannya Dia bilang lakinya mati. Mati, Bang. Yang tukang beca itu. Hei, ada naik. Belum dasar bang. Ada yang ngelancongin. Waduh. Nama siapa dong? Ada siapa namanya? Oh, si Riki, temennya si Riko, Mas Ako. Tuh. Bilangin mah laki saya mati gitu, Bang. Mama bisa anak muda aja kenal aja. Ih, kerjaan yang anak muda, kerjaan Eranya. Dikasih apa? Hah? Dikasih apa itu? Rokok. Kalau anak muda makan kencang. Iya. Kalau ke aki kawinnya, alah, alah. Iya, anak muda begitu ya. Kalau ke aki mah iya. Nah, itu yang aki-aki itu. Anak muda. Nih aki-aki mah alah, alah. Anak muda begitu ya. Lah ke aki ini anak muda mah nih. Iya. Oh, aki-aki begitu. Bodoh amat dah. Rokok dong. Dari siapa itu, Mak? Dari siapa? Riki, Riko. Riki. Oh, Riko. Coba riset. Lemak aja, ampang aja. Kenapa, Pak? Hah? Kenapa? Tadi ambil lagi. Wah, makanya jangan sembarangan, ada yang ngatur, ada yang ngatur. Enggak, enggak. Minyaknya enggak, minyaknya enggak. Ada ya? Itu namanya rokok mentol. Mentos, pala lu peang, peang, beneran nih mah. Weh, Riki, Riko. Weh, Atau enak, Mak. Aduh, aus minum aus, aus. Oh, susu. Ya, susu. Sopan orangnya. Mak. Iya, benar. Dari Prindapan. Oh, di depan. Ya. Ya, ya. dia masih ngebul, Mak. Masuk. Ini masuk rokok orang jadah. Sampai habis begitu doyan, Mak. Mana asap ngebul, Bang. Weh, ini mah pedes beneran. Duh. Ih. Kalau gua puyeng siang. Kayak Sun Gokong mah temennya. Mak, Mak yang kayak lagunya janda mana itu kayak lagunya kayak gitu, Mak. Kepala gua pirang. Bagus, Mak. Mak ganteng. Kamu coba dibiri-biri, Mak. Sini, Mak. Itu nenek-nenek. Panas mah beneran di minyak angin dong. Enak, Apa janda mah? Hah? Nggak apa-apa janda mah. Janda nggak apa-apa. Iya. Iya ya, janda sih kalau punya laki mah bilang. Ganteng mah kalau mau gitu ya. Kayak artis dong. Hah? Kayak artis. Kayak pantat monyet. Ada orang apa di kolong, Mak? Ada. Pakai nih malu. Begini mah adem dong kalau gua. Mak jalannya begitu kayak steak yang aja udah. Wih, panas sih gitu ya. Bikin aman, bikin panas terus di sini nih. Enak, Mak, itu mama nggak masuk angin. Pasti di sini masuk. Salah itu, salah. Mak, daripada kita ribut aja minta lagu dong. Ke Bang Dodo. Waalaikumsalam. Apa? Di mana dia kongko? Minta lagu. Dulu dah boy. Wih, panas, mampus weh. Udah jangan ributin panas, saya nyari duit mau panas ke mau apa yang penting nyari duit, Mak. Ya bocet gua bodoh lo. Oh, si Riki ini orang jaga misalnya. Lu tuh butuh oke. Mak. Oh, sikat gigi apa bacot dalam jaga ini enak. Emak yang mau toge. Bini gua ini siapa yang ngelarang lah? Laki saya mati. Tabok. Jangan dilepas, jangan dilepas, jangan dilepas, jangan dilepas. Tarik, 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 tarik. Odol gue. Bagus jada. Wah kalau nyapisan remes. Lu kabel putus mati lu. Mama kok teten malam bet ya? Belum bangun dong. Aduh, licin kali enggak ya? Kok dia masih gunting? Abelanya naruh tete di bawah. Oh kan bini gua tabok lu. Lembek mah. Ih, risih saya megangnya. Kalau di rumah mah anteng lu. Amit-amit, kontol pun. Minta lah, aku beragain aja. Oh, kebanyakan dosa sama bini. Bang bang bang, ya betul. Su emang kok malam ini gue ini. Janda mana, Udah mau minta lagu. Entut, entut. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kenapa tuh beca nganggur tuh bakal besok ke yayasan mah tuh jual apa? Lu dorong. Di sana. Beca udah 25 tahun di sini tuh jalan kagak mau. Beca nemplok. Kalau ada yang kasihan sama saya anak yatim. Ya mas, saya anak yatim. Berilah sedekah. Berilah sedekah. Sedekah. Enak amat itu. Emak makannya apa sih? Makannya? Makannya nasi goreng. Lima panggung ke tangan gua ngurut. Assalamualaikum. Salam. Assalamualaikum. Mas Aman ya? Iya, Dek. Ma. Ya. Saya mah kasihan sama Ma. Tuh, bener. Tetangga baru tuh. Ada ngelancongin, Ma. Lu dengerin. Ma doyan ikan bandeng, Ma. Aduh, enak itu ma doyan. Mau belum makan saya bilang. Lu dengerin dulu. Ini saya beli ikan bandeng kebanyakan. Iya, Dek. Jadi bini saya yang ngegoreng. Iya. Tukang ikan sini mah. Ma doyan ikan bandeng. Doyan enak tuh dipindang digoreng enak tuh kalau dikecapin belum. Kan ikan bandeng mama dagingnya enak. Iya. Tai juga enak dipepes ikan bandeng mah. Dari kemangi. Iya. Serai. Salam. Kunyit, salam. Wah, mantap. Doyan mah ikan bandeng tainya. Ini paling gurih itu mah. Iya. Doyan. Kalau ma doyan, bini saya lagi ngolahin ikan bandeng. Iya bener. Iya. Kalau emak doyan ikan bandeng, tainya enak dipepes. Iya. Tuh bini saya lagi mepes tainya, ma doyan. Enak tuh. Iya, kan saya belikan bandeng banyak. Iya. Makan doyan. Iya. Ikan bandengnya, dagingnya doyan, tainya doyan. Iya, saya juga doyan, Mak. Tuh. Oh, ambil dah di rumah saya, bini saya lagi mepes tainya. Embung lah, embung. Mau, Mak, bilangin. Embung lah, mending kecil kalau pada gini lu. Ih. Mau mah tainya, Mak. Terus sudah doyan lu, doyan tai kiper lu. Enak. Tai kiper yang jaga gawang, Mak. Iya, Mak. Enak. Atau kiper laut banget, Mak. Asal ntar itu lagi gua tinggal ketok lu. Gua mah sendirian kecil ditinggalin. Assalamualaikum. Salam, ada lagi keramu. Ini banyak amat nih. Nggak jadi lah. Di nggak jadi nih. Iya. Hah? Mak bentar lagu bolak-balik aja sih. Bentar lagu dah. Ngapain? Lagu. Lagu. Ya kali jodoh yang enak. Ini mau minta lagu? Iya. Ambil lu. Ih, ambil. Lagu dong. Mak punya duit nggak? Iya mau minta. Iya. Ambil. Ya, ambil. Nih, gua mau nanya nih gampang ada lagunya nggak? Hah? Gampang duitnya ngutang dulu. Udah kalau ada yang ngasih baru kita bayar ke si Dodo. Udah ada lagunya kan gampang? Ada. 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 Kali jodoh. Ada. Ada. Iya. Bisa nggak gampang? Emak bisa nggak nyanyinya? Nyanyi mah saya lumayan dah, dikit-dikit bisa. Kali jodoh tuh nyanyi dulu baru gampang. Oh iya ya, nyanyi dulu. Bisa coba tes. Iya. Laju-laju nona, berau laju. Nah, baru gampang, iya kan? Iya. Gampangnya tukang gampangnya ajarin belum bisa dia. Ya ilah nih anak. Aku ajarin dulu. Mak minta lagu apa sih ribet amat? Rewel nih dengerin dulu nih. Kali jodoh. Gampangnya gini. Dang dong ding dang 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 kercep tuh. Kalau emak nyanyi. Tuh kecer yang belakangnya. Kercep. Oh. Kecer tuh. Jadi kalau emak nyanyi baru digampangin. Iya, dang dong ding dang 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 kercep tuh. Bisa dah. Awas lu. Ya. Sekarang lama-lama gampang belum bisa. Belum, Mak. Dulu pengen nyanyi. Iya. Laju-laju nona, berau laju. Dong dang ding dang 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 kercep. Itu gampang bukan mulut lo. Kan emang ngajarinnya begitu. Gampang, yang mulut gue ikutin. Lah nyanyi udah. Itu tadi. Lah itu. Kan lu gampang yang mulut gue diikutin. Lah kan ajarinnya begitu. Gampangnya. Ya ajarin dulu dah. Ya ilah nih pegel amat nih. Coba bagaimana? Dang dong ding dang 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 percet tuh. Oh iya. Mak kok ada market tuh semua. Harus gampang. Tuh mantap. Gampang. Jadi emak nyanyi. Iya. Baru digampangin. Gampang. Saya ikut nggak? Ikut. Oh ini? Ikut. Nah ya jadi. Semua. Oh, iya. Kalau nggak ikut nggak sedap. Iya. Tukang kerobak nggak lihat tidur nggak? Ayo. Iya emak nyanyi dulu baru gampang kan. Gampang saya ikut juga ikut kan. Udah kayak layangan ditarik tambangnya begitu. Ai, keramat apa Pak Hajat di Kaliangke? Woi, orang diputar-putar. Emang kau gua mati? Nyanyi itu orang. Oh iya deket banget situ mah. Orang nyong. Oh maksudnya bareng. Bareng. Oh, iya nggak satu-satu ya. Iya. Bareng ya sip. Oh baru jadi kelima nih. Udah kelayangan. Iya. Oh, ya. Udah. Ai, bapak rapat Pak Yali, saya rapetin. Mak, nyanyi. Katanya bareng, itu bareng. Mak, jangan di situ, Mak. Ya, ntar dua tumpuk lagi. Oh, maksudnya supaya enak gitu ya? Iya dah. Gua mah nyanyi-nyanyi. Nyanyi bisa sawang. Dah, dah. 75, 75. Ini kapan nyanyinya, Mak? 80, 80. Bawa motor 80, bawa sepeda 80. Kapan naik bayaran 80 mulu. Ai, keramat apa orang Tanjung Kayu di Kali Angke. Enak nyanyi ngobecam ya. Aduh iya. Ngobecam dapat gocap terus. Tuh pacar emak tuh, Pak Badohan. Dia mah mau ngajarin jengkol malam minggu. Udah di jengkol gurih kali. Kantong alhamdulillah pejohan sehat badannya. Makan ini. Ibu nyari tanah tinggi. Iya. Makanya ini dapat duit sampai kan lama melengkung lah gua. Makanya kan mendingan mati mas, selawatannya banyak. Gua tabok lu. Ntar saya pengen beli motor yang pantatnya gede. Motor menek ya. Yang setangnya tinggi mah. Oh iya. Ntar emak kita bonceng jalan ke Tanjung Kayu ke tempat itu kueng ya terbalik udah mati. Mati semua. Katanya tali. Ai, keramat apa aja di Kali Angke. Mak duitnya pendek-pendek kayak saya. Itu pandang ngapetin kantongnya, kantong ribet kantongnya. Ntar dong ngeliatin duit mulu, awas matanya ngeri ya. Gua kayak nyanyi ke mana. Jimat apa pahajat pakai. Siang malam pahajat saya tangisi. Saya yang pegang. Masih ada, Mak? Ada, lu pegang pikiran dulu. Iya, buat Neng Amsa, Pak Haji Ali, semua rombongannya, Mak ya. Buat Bapak Hajat, Ibu Hajat. Bajang, bajang, batang Yesus. Ada ya? Ada. Bajang, bajang, batali sut. Alhamdulillah wa syukurillah kalau ada mah. Tambahin lagi lah. Iya, terima kasih. Segini juga mah ya. Bersyukur rezeki ya Mak. Heeh. Ayo. Ayo, pumpung mak saya masih hidup. Minta dulu, nggak ada. Saya mau berdoa sama orang tua, Mak. Mak kecil. Enggak, kalau ngasih duit kayak ini tuh. Oh, iya. Dikasih apa, Mak? Alhamdulillah. Duit berapa duit? Banyak. Banyak juga. Buat beli kain putih tuh. Hah, dia emang gua mati. Terima kasih. No. Tuh. Bersyukur mau berapa juga ya Maya. Ya, tadi ada rezeki. Iya. Iya. Ini Tanjung Kait kita sehat. Iya. Kita supaya sehat semua. Itu gak nyampe ke Tanjung Kait, ke Tanjung Pasir Bendung mah. Nah, itu dia cuma rumah kita yuk. Ini lu panggil adek lu. Anak-anak pada kemana Mak? Tahu tuh anak tuh. Ini pegang sekalian Mak. Gua mau nyanyi tapi pegel. Jangan dekat-dekat, Boyo. Mana pengen jajan, Mak? Itu mah aku naik ke Mak. Ada bini gua. Masa perempuan punya bini kan mama sama saya. Udah, jangan. Saya mah pengen digendong ngomong. Mak, pengen jalan-jalan. Lu jangan dekat, ada bini gua. Gua nggak, lu pulang tinggal gua. Maksudnya emak gua, Lilis, maksudnya emak gua kalau di rumah gua mah demen kalau punya anak si Lilis gitu. Punya anak si Lilis, mentok terus ini. Mak, emang kenapa dideketin sama anak mak tuh gendong mah boleh. Iya, iya. Mak anak kesopan begitu lah ingat amat. Atau bini mah bini aja, itu bini kan. Iya, masa mak, wah sama anak mah ya. Iya. Mak, masa lu Romannya mah ketakutan sama bini. Ketakutan sama bini romannya. Iya. Iya. Kenapa dibilang, eh, kamu? Gendong, Mak. Duh, bini gua. Ah, apa gendong, Mak, gendong. Ntar pulang gua nggak. Kita di belakang, Lilis di depan. Udah amat, gua mau. Si Mak, si itu di sini. Nggak mau, mak manteng aja mah. Waduh, manteng aja itu. Waduh. Udah, weh, udah. Gua di mana? Gua di mana? Mak, kita di mana, Mak? Kita di mana, Mak? Kan laki lu mati. Lu. Di sini lakinya mati tinggal gua. Hah. Ya dah, si Lilis di depan, si Lola di belakang. Gua di mana lah? Nggak kebagian dah, gua mana? Ontel kuda. Hah? Nih, no. Udah, udah, kita mabok. Iya dulu. Nih jangan ke pasar. Kan lu punya saudara ponakan, si Ramli sama si Mamai. Saya udah kangen lah sama ponakan saya. Kita mamain yuk. Oh, iya. Rumah dia yuk. Kita udah nggak punya beras ya. Iya. Dan dia kawinnya sama orang kaya. Iya. Kita minta duit yuk. Jauh kan, Mak? Deket paling juga 6 kilo. Nah, ya, Pak. Rumah kunci, Pak. Rumah kunci. Bodrek. Baru bingung. Bentar lagi kita nyampe, cuman satu tikungan lagi, iya. Itu udah rumah Mbak. Mang, keterekelan aja, Mang. Biarin anak gua ini. Takut jatuh. Ya nggak mau ngecedok. Jadi nggak lama lagi kita nyampe, Mang. Nyampe satu putaran, itu mang, udah rumah Mbak Toyot. Aja, Mang, naik ojek. Naik ojek dari mana? Angguran lu mau naik Uber, ntar orang yang naik lu yang nguber-nguber. Oh, capek, Bang, jalan mulu mana haus. Ah, tuh sama Mamang. Tuh Mamang punya duit kali 2.000 mah. Boro-boro 2.000 cenggoh juga habis. Oh, Mamang mah bohongan. Udah kita jalan aja ya. Jalan aja. Iya. Ya udah, Bang, yuk. Yuk, kita ke belah sana. Bang, siapa? Mak Toyot. Ya, ini Mak Toyot belum. Ini Mak Toyot ya. Dulu pernah kusut amat. Untuk ketemu jalan. Dibawa kemana cucu gua? Ngomong jawab. Kamu jawab. Mana cucu gua? Ini apa masalahnya? Cucu gua membajak begini pakai pada pasang. Jawab, lu diapain cucu gua? Hah? Lu dijual? Nenek-nenek mabok kali. Ini mas. Masalahnya apa nanyanya yang benar? Coba ada yang belagak begini, kan kali orang kaya kan orang dia bawa kemana tuh juga? Jawab. Enggak ada. Ntar dulu sabar, Mak. Panas gua cucu gua meledak ini. Tenang, kalau panas saya bawa ke pinggir laut, saya berendam sama dia. Gua ubur-ubur. Ah, sabar, Mak. Sakit kesimpulannya. Ini begini. Kenapa makan gaji lu dibantu gua? Iya, Mak. Saya juga ngerti, saya terima, Mak. Kan dari kecil juga saya ngurusin Iya, sama. Tapi ini maluin gua. Kenapa aja begini? Makanya dengerin dulu. Nggak ada tukang becak. Panas, panas. Aku gua juga panas. Nih, sabar. Matanya ada empat lagi melotot. Aduh. Ini begini, Mak. Nih cucu Ma ini. Saya mau anterin ke Mak. Kok dia orang kaya? Saya tahu becakan lu. Remes. Kalahkan dia orang dada. Kan tahu sendiri, Mak. Iya. Semenjak anak Ma yang ono meninggal, bapaknya kawin lagi, Mak. Hah? Hah, tukang becak. Oh, caplang, caplang, caplang. Dengerin dulu, Mak. Oh, ini jadinya gua. Bapaknya kawin lagi sama orang lain. Kok dia jadi meledak begini? Dia disiksa, Mak. Bakal apa? Mantu emak pergi ke Palembang. Bakal apa ada lu digaji sini? Namanya saya pembantu nggak bisa ngomong apa-apa. Lu sikat orangnya. Emang becak karatan di sini. Dua kali di becak mulu nggak ada. Kemana saya ikut, Mak ya? Ye, ikut gua. Iya. Nanti gua makan weh. Beras. Saya diusir, Mak. Mak, sekarang begini. Ini cucu emak. Iya. Saya cuma pengen nganterin ke emak. Kalau emak yang nggak ngurusin siapa lagi? Bener sih begitunya, Mak. Iya. Iya. Cuma ada nggak ada udah adain aja. Bagaimana nyarinya? Ada. Becak dua. Iya, apa tuh jago dijual, Mak? Saya cuma nganterin mak Nanti kasihan. kalau saya di mana-mana saya takut ke belangsak. Iya. Ya mak, Lu jual di sini, Le. nggak mau. Saya mau makan apa di sini? Mau makan sedang becak. Jangan jelek nih. Itu sama lah jelek. Muka mak kayak geplak. Saya bingung ini, Mak. Yang lain mundur, mundur, mundur. Yang lain mundur. Tapi lu berdua tahan. Ayo, yang lain mundur. Lu mau apa itu? Gua matiin. Bentar dulu. Biarin mak, no si Lilis. Mundur, mundur. Masa los lah. Mas ini. Ada apa ini orang? Sini Tom, sini. Lu berdua. Saya nggak kenal, saya bingung ini orang. Bapak manggil saya. Gua panggil lu. Iya saya. Yang lain nggak perlu. Ikat, ikat. Ini kayu ikat. Matoyat saya, yang ini matoyat saya. Mantap kapitin. Yang ini mamang saya yang ngomong. Ini monyet, monyet kandangin monyetnya. Bukan monyet, meledak. Hai, anak muda. Ya saya. Gua mau tanya. Ya. Bener nama lu si Wandi? Oh nggak salah nama saya Wandi. Nggak salah. Bener sekali. Itu Ini adik saya namanya adik lu. Mai. Siapa namanya? Mai. Mama, coba. Oh iya, Pak Ebit sama Ibu Nuryana. Udah. Udah nggak usah. Gua penting sama orang dua. Yang empat Biarin jangan mak, ikut mak, campur. biarin mak bentar dulu mak. Ini orang mau bertanya-tanya bingung. Lu ikat, ikat. Ya, monyet sama nenek gayung ikat tuh. Ayo Wandi, Ya saya. tujuan mau kemana lu? Oh saya jalan sejalan-jalannya. Nggak ada ketemu arahnya. Nggak ada tujuan saya. Sekarang begini. Iya. Ada apa Pak? Bapak siapa kalau saya boleh tahu? Jangan boleh tahu lu nanya gua. Oh. Sekarang nongkrong. Gua mau mati. Mau dikasih? Atuh lu diem aja lagi. Iya, takut sama bolok bang. Lagi kebukain minum gua keprok aja ribet atuh kaget orang beli golok yang gua Saya takut Pak, mau golok. Kita buru-buru ngebukanya tuh udah gua keprok. Gua kaget. Nek, bawa pesing minggir. Gua sapak lu batang leher lu nggak pulang ke Tanjung Pasir. Ah, bayaran lu habis gua. Minggir. Pas lu gua ambil, las listrik lu gua ambil. Apaan? Las utang goceng meluang aja. Ngelos-ngelos disebut gua abang batang leher lu. Diam. Mana Suwandi? Mana Suwandi? Sini tak. Ya saya jangan dimatiin Pak. Hah? Saya takut sama golok Pak. Wandi? Iya saya. Lu masih muda, tulang lu masih empuk. Maksud Bapak? Ini hari nyawa lu ada di dampal. Kalau memang dia mau bunuh saya, terpaksa saya bela diri. Kalau memang Bapak ini membunuh saya, oh jelas, terpaksa ini hari saya bela diri. Bukan dari orang tua saya juga. Oh, bela diri loh. Gua bukannya cecak lu gerita. Gua bukannya kadal lu makan. Gua perlu nyawa dia doang berdua. Lu gak usah ikut campur. Dia majikan gua. Kalau dia mati urusannya sama gua. Jadi lu mau ikut campur hal ini? Jelas. Itu majikan lu. Majikan gua. Yang bener lu. Polisi, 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 polisi. Polisi! Duduk. Sama polisi tak apa? Mati. Nanyain, nanyain. Buka. Polisi, polisi, polisi. Nanyain, nanyain. Bukain, bukain. Udah mau udah bukain. Tolong gua buka sendiri ya. Tuh, udah tuh. Lama semua. Maju. Bajunya buka, bajunya, gue, bajunya buka. Lilis makanya nggak kedip. Polisi, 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 polisi. Nggak bisa bangun. Tukang ikan banget cuma ya. Cewek jadi gua. Wah, mantu. Gimana Rizky, gimana? Udah yang Wandi, waduh Wandi. Anakku sayang, anakku malang, Mai. Apa yang terjadi terhadap dirimu? Dari anaknya yang ngomong. Iya, Wandi. Setelah bapak pergi ke Palembang, saya disiksa, diusir sama ibu tiri. Diusir ibu? Iya, betul. Betulkah itu, Mai? Mak nggak percaya, tanyain sama mama bule. Mak, justru saya belum tahu ceritanya, Mak. Iya, saya baru tahu sekarang, Mak. Saya juga nggak tega kalau ngeliat anak saya kayak gini, Mak. Mak, ini darah daging saya dua-duanya, Mak. Hah? Masalah ibu tiri, Mak, ada di tangan saya, Mak. Hah? Saya juga nggak tahu, Mak. Ternyata di balik kecantikan wajahnya yang begitu saya kagumi, ternyata menyimpan sifat tercela, Mak. Sekarang Mak ikut saya, Wandi. Ya, saya, Pak. Mai, kamu pulang. Ayo. Masalah ibu tiri urusan saya. Ayo, Mak, ikut saya. Baiklah para hadirin sekalian, sampai di sini cerita Lenong Taman. Semoga tuan rumah sekeluarga selamat, penonton selamat, grup Sinar Terang selamat. Kami berhenti dengan hormat, kami ucapkan assalamualaikum warahmatullahi.